Sajeroning utsaha nees panglimbakan COVID-19, kaaptiang krama setata disiplin nglaksanayang protokol kesehatan. Silih tunggilnyane nenten mikelingin pangrauh warsa anyar sane mawinan krama mapupul. Saking aparat taler pacang kaicen laksana tegas. Manut Dandim 1611 Badung, Kolonel Infantri I Made Alit Yudana, katreptian nyanggra pangrauh warsa anyar 2021 ring Bali, ketah kakantenang kondusif. Nanging ring tengahing pandemi sakadi mangkin, paiketanipun pacang ngulengang mabuatnyane pamargin protokol kesehatan, mangda sida nenten keni panglahlah COVID-19. Parindikan puniki nganutin surat edaran Gubernur Bali warsa 2020, indik parikrama salami libur Hari Raya Natal miwah nyanggra pangrauh warsa anyar. Silih tunggilnyane madaging indik pelarangan pelaksanaan pesta perayaan tahun baru, baik di dalam maupun di luar ruangan. Kunci dari pandemi ini protokol kesehatan, terutama jaga jarak dan dilarang berkerumun. Makanya program nanti ke depannya tahun baru ini, di samping kita melaksanakan pengamanan pemilu, kita juga melaksanakan pendisiplinan. Kalau dibilang luar biasa, akan luar biasa. Karena memang penekanannya melarang segala kegiatan kerumunan. Sehingga ada larangan dari gubernur untuk meniadakan acara tahun baru di semua tempat, baik di ruang terbuka maupun ruang tertutup. Anggota kami seluruhnya sampai tingkat desa dan mengajak aparat desa terbawah, termasuk pihak adat ya, untuk bahu-membahu memerangi kerumunan. Sajeroning pamargin pakeling warsa anyar sida mamargi becik, Dandim 1611 Badung sampun ngicen instruksi majeng jajaranipun ngantos ring tingkat desa antuk maprakanti sareng krama sajeroning nglaksanayang pangamanan libur Hari Natal miwah Warsa Anyar. Pangamanan kauratiang majeng pendisiplinan nglaksanayang prokes 3M, utamannyane nenten mapupul. Ekayana, Bali TV.